2017 ҫул Раҫҫейре экологи ҫулталӑкӗ ятпа иртет. Ҫутҫанталӑк пархатарне килекен ӑру валли упраса хӑварас тӗлӗшпе ытларах ӗҫлемеллине пӗлтерет ҫакӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Тапанар ял-йышӗ ҫак тӗрӗслӗхе тахҫанах ӑнкарнӑ. Тӗплӗнрех Мальвина Петрова каласа парать. Чашлама шывӗ уҫӑ та сиплӗ. Ун пархатарӗпе ӗлӗкренех усӑ курнӑ Первомайски тӑрӑхӗнче пурӑнакан ҫынсем. Ӗлӗкрех чухне ӑна фермӑри выльӑхсем валли уҫласа тӑнӑ. Паянхи кун та хуҫалӑхсем арканнине пӑхмасӑр иртен-каян кунта чарӑнмасӑр иртсе каяймасть. Мӗншӗн тесессӗн Чашлама шывӗ чаш-чаш тесе чӗнсех тӑрать. Иксӗлми ҫӑлкуҫ ырлӑхне тахҫанах асӑрханӑ Римма Михайлова. Ҫакӑнта шыв хӑпартмалли будка пулнӑ кирпӗчрен купаласа. Эпӗ япаласем ҫакӑнта ҫунӑ. Ҫак стена пӗр стени, халь ларса юлнӑ стени, мана ҫилрен япала чӳхенӗ чухне хӗлле те ҫулла та хӳтӗлетчӗ. Ҫав стенана ваттармарӑм. Ваттармарӑм та ҫак стенана халь. Антӑм та часрах совҫем ватасран сӑрларӑм та лартрӑм тӗслӗрен краскӑпа. Ҫапла тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ Римма Михайлова пуҫарӑвӗпе тӑван тавралӑха илем кӳрес ӗҫ пилӗк ҫул каяллах тапраннӑ кунта. Тӑван колхозра ырмасӑр тӑрӑшнӑ кинеми хӑнӑхнӑ йӑлапа паянхи кун та пархатарлӑ ӗҫе алран ямасть. Пенси укҫине хӗрхенмесӗр чун киленӗҫне халаллать. Фанертан, хӑммар, ҫӑка хӑммаран касса тӑватпӑр. Тепӗр листран пуҫларӑмӑр. Машина ураписенчен, шинӑсенчен тума пуҫларӑмӑр. Юпа ҫине ҫапса шуруппа ҫирӗплетсе лартатпӑр. Краскӑсене кӑмӑлпа илетпӗр. Илетпӗр те сӑрлатпӑр хамӑр пӗлнӗ пек. Мӑшӑр ҫырать манӑн. Ҫырчӗ ҫавсене. Код экологи тесе те ҫырчӗ. Матери отца тесе те ҫырчӗ, хӑех ҫырать. Вӑл ӳкерсе парать те хам сӑрлатӑп. Ҫавӑн пек йӗркеленсе пырать. Пӗр ҫын утать, йӗр юлать, хӗр ҫын утать, ҫул пулать. Хӑйне пулӑшма хапӑл ҫынсем ҫулран-ҫул йышланасса малтан ӗмӗтленмен те Римма Ивановна. Анатолий мӑшӑрӗпе кун ҫути кӑтартнӑ ултӑ ачи кӑна мар, ял таврашӗнчи мӗнпур ача-пӑча ыр курать кунта халь. Ҫитменнине, ял уявӗсенче тутлӑ шӳрпе пӗҫерсе, кӗвӗ-юрӑ янратса халӑхпа савӑнас йӑла вӑй илсе пырать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Расиль Мухаметов.